Hola, buenos días. Les voy a enseñar una forma práctica de arreglar este roto de este pantalón. Con una tela similar del mismo color vamos a cambiar toda esta parte. Ya tengo aquí descosido para sacar este trozo que está dañado. Lo que vamos a reparar, cortamos ahí. Y con la tela que he encontrado, una tela muy parecida, ya tengo aquí la plantilla. Y solo voy a cortar dejando 2 centímetros de costura, y este es el trozo que vamos a sustituir por el que está dañado. Lo vamos a colocar en el pantalón con unos alfileres y luego